Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak yang saleh dan saleha, semoga hari ini masih tetap semangat belajar dan tentunya dalam keadaan yang sehat. Pada kesempatan kali ini kita akan belajar tema 1 organ gerak hewan dan manusia, subtema 2 manusia dan lingkungan, pembelajaran keempat. Sebelum masuk ke materi, silakan Ananda perhatikan gambar berikut. Berilah tanda centang pada gambar yang menunjukkan kenampakan alam yang ada di Indonesia dan tanda silang yang merupakan kenampakan buatan. Pada gambar ke-1, ini adalah gambar gunung. Nah, gambar gunung merupakan kenampakan alam. Gambar yang kedua adalah sungai. Ini juga merupakan kenampakan alam. Yang ketiga danau. Ini juga kenampakan alam. Dan yang keempat bendungan, di sini bukan kenampakan alam atau kenampakan buatan. Nah, sekarang apa perbedaan kenampakan alam dan buatan? Kenampakan alam adalah sebuah bentang alam yang terjadi dengan sendirinya. Contohnya adalah gunung, laut, danau, sungai, pantai, air terjun, dataran rendah, dan dataran tinggi. Sedangkan kenampakan buatan adalah kenampakan yang dibuat manusia untuk kepentingan tertentu. Contohnya adalah waduk, sawah, jalan, pemukiman penduduk, bandara, terminal, dan pasar. Kenampakan alam pada bentang alam Indonesia merupakan salah satu yang terlengkap di dunia. Laut, pantai, dataran rendah, lembah sumbur, padang rumput, sungai, danau, bukit, ini dapat ditemukan di Indonesia. Bentang alam di Indonesia sangat bervariasi, masing-masing wilayah memiliki karakteristik masing-masing yang membedakan dengan wilayah lain di Indonesia. Sekarang perhatikan untuk bentang alam yang ada di Jawa. Di Jawa, gunung yang terkenal diantaranya ada Merapi, Merbabu, Bromo. Untuk lembah, di sini ada Lembah Dieng, Lembah Kaliurang, bukitnya Bukit Sumedang, Bukit Kidul. Untuk sungai, Sungai Bengawan Solo, Sungai Ciliwung, dataran rendahnya Madiun, Semarang, dan pantainya diantaranya Parangtritis, Pantai Pangandaran. Untuk pulau yang lainnya, nanti Ananda silakan bisa melihat yang ada di peta atau atlas ya. Bentang alam wilayah Indonesia yang bervariasi tidak terlepas dari keadaan iklim di Indonesia. Nah, perbedaan iklim dan cuaca. Iklim adalah keadaan rata-rata cuaca pada suatu wilayah dalam jangka waktu yang relatif lama. Sedangkan cuaca adalah keadaan suhu udara, tekanan udara, curah hujan, angin, dan sinar matahari pada waktu pendek dan tempat tertentu. Letak astronomis Indonesia yang berada di wilayah tropis atau panas membuat Indonesia itu beriklim tropis. Ciri-ciri dari iklim tropis adalah 1. Suhu udara yang tinggi sepanjang tahun dengan rata-rata tidak kurang dari 18 derajat Celcius, yaitu sekitar 27 derajat Celcius. Yang kedua, di daerah tropis tidak ada perbedaan yang jauh antara suhu pada musim hujan dengan suhu pada musim kemarau. Yang ketiga, lamanya siang dan malam hampir sama, yaitu 12 jam. Keadaan iklim di Indonesia secara umum, iklim musim dipengaruhi oleh angin musim yang berubah-ubah setiap periode waktu tertentu. Biasanya satu periode perubahannya adalah 6 bulan sekali. Yang pertama, iklim laut. Terjadi karena Indonesia memiliki wilayah laut yang luas, iklim Indonesia sangat dipengaruhi oleh laut dan lautan. Laut dan lautan Indonesia mengakibatkan tingginya penguapan. Wilayah yang memiliki tingkat penguapan yang tinggi ini akan memiliki curah hujan yang tinggi, sehingga menyebabkan musim penghujan. Yang kedua, iklim panas. Terjadi karena Indonesia berada di daerah tropis. Suhu yang tinggi mengakibatkan penguapan yang tinggi
dan berpotensi untuk terjadinya hujan atau iklim panas. Nah, di sini ada ide pokok, ini juga sudah dijelaskan. Kemudian persebaran flora dan fauna di Indonesia. Untuk persebaran flora di Indonesia atau persebaran tumbuhan ini dibagi menjadi dua, yaitu Indo-Malayan dan Indo-Australian. Indo-Malayan meliputi kawasan Indonesia bagian barat, seperti Kalimantan, Sumatera, Jawa, dan Bali. Sedangkan Indo-Australian ini meliputi kawasan Indonesia bagian timur, seperti Sulawesi, Maluku, Nusa Tenggara, dan Papua. Bentang alam yang bervariasi dan luas, yang terpisahkan ke dalam pulau-pulau juga membuat beragamnya fauna di Indonesia atau hewan. Menurut coraknya, fauna Indonesia dikelompokkan menjadi 3, yaitu fauna bagian barat, fauna bagian tengah, dan fauna bagian timur. Fauna bagian barat dan tengah dipisahkan oleh garis Wallace. Fauna bagian timur dan tengah dipisahkan oleh garis Weber. Untuk fauna Indonesia bagian barat atau yang disebut dengan tipe asiatis, meliputi wilayah Jawa, Sumatera, Bali, dan Kalimantan. Ini biasanya mamalianya itu berukuran besar, seperti gajah, badak berjula 1, banteng, dan lainnya. Untuk fauna Indonesia bagian tengah atau yang disebut dengan tipe peralihan, ini sering disebut dengan wilayah fauna Kepulauan Wallace, meliputi wilayah Sulawesi, Timor, Maluku, dan Nusa Tenggara. Untuk fauna Indonesia bagian timur atau yang disebut dengan tipe Australik mencakup wilayah Halmahera, Papua, dan Kepulauan Aru. Nah, sekarang tugas Ananda memasangkan dengan garis antara pernyataan yang mencerminkan pengamalan nilai-nilai Pancasila dengan sila-sila Pancasila yang sesuai. Nanti Ananda kerjakan. Selamat mengerjakan. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.